Kechengsi kadokave Karbi Official YouTube Channel along an nangkahumri pon thek do-an abangphu abangphi atum aphan sitame nelitum ahin pen ning kangsam kardom nangpajir pon iklo, kardom. Ilitum Karbi lam kanarjan along kacheparjan pon theknei abangphu abangphi angbong pen akehaipi Ruptalin Teronpi alangli ta inut nongnam kachethangklong lam kanarjan along kacheparjan pon theknei abangphi iklo. Alangli sitame puthot non akimi Karbi lam kanarjan along kacheparjan pon do pon ik. Tangte pini labangso video along ilitum labangso lam kanarjan aputhak chethan pon ik sinai. I can fly. Nanglitum apor chelong pon ik pulote, non nelitum avideo konat arong pensi kelang pon ik bom ma comment section along tok pon ik ra pachini pon ik vek tha. Lalote nelitum avideo konat arong asor si nangkelang dun ik ma nelitum chini pon ikpo. Nongnam kachethangklong Karbi lam kanarjan along kacheparjan pon theknei abangphi akehaipi Ruptalin Teronpi alangli sitame penang an Karbi lam kanarjan along kacheparjan pon do pon iklo. Alangli kacheparjan dun do-an lam kanarjan sitame lang-ik mepipik lapen ke alangli sitame cheparjan pon thek ikpik. Alangli aphan sitame penang an ajak keding ilitum kadokave sitame lam kanarjan along kacheparjan pon thek pon ik longle. Lasi puthot penang an ajak keding aphi alangli puthot non lam kanarjan apirthe along kengkam kachejor pon alangli aphan sitame ilitum puthot thek pon ik tholongji. Labangso lam kanarjan along kacheparjan dun abangphu lake nongnam kachethangklong lam kanarjan along kacheparjan pon theknei abangphu akehai Joyram Bey. Malomso ako ke pirbi boche dunang, unang lamchak nangkingni iklo ma. Nang lam kejume, nang lam kedo ke, vo mai noa, son pensi nangman. Nephan nangkechak ke, ne nangkingni un-e, laso angkai arjun dingpik ke. Labangso alunjir kelun pon alunsepi amen lake nongnam kachethangklong Karbi alunjir kelun theknei alunsepi angbong pen lunsepi Nitu Timungpi. Labangso lam kanarjan along mohor kenep dun abangphu lake akehai Basistha Hanse. Script ketok lapen ke direction kethan dun abangphu lake akehai Jorson Bey. Choreography kethan dun abangphi lake akehaipi Henry Rongpipi. Makeup artist abangphu abangphi atum lake akehai Alex Ronghang lapen ke akehaipi Brittany Ingtipi. Labangso lam kanarjan sitame mohor kenep pon tang pon iklo. Lapen ke ilitum kadokave sitame prapjin pen Inglong Kiri Cine Production YouTube channel along sitame thek pon ik long naprangpo. Alunjir arju-ik mepik lapen ke lam kanarjan sitame lang-ik mepikji. Nanglitum komat matsi cheparjan theknei abangphi akehaipi Ruptalin Teronpi alangli kacheparjan dun do-an lam kanarjan kelang pon ning kachingsam pon ik nai nai lo comment along tok pon ik ra pachini pon ik vek tha. Pini avideo lang-ik mesen pulote video aphan like isi pira, video aphan ta share pon ik ra, lapuson thakthak avideo kaiketa kelang pon ik longverji aphan nelitum achannel aphan sitame kanghon pen subscribe pon ikpo pusi ning chethe pon iklo. Kadokave sitame dome thakme tangte pini avideo ke pon ik velo. Kardom.